Космоса парӑнтарма, зоопаркри чӗрчунсене курма, музейсемпе паллашма халӗ питех те ансат. Вулавӑша кӑна кӗмелле. Чӑваш Республикинче иртнӗ ҫулталӑкра культура наци проекчӗпе тӗслӗхлӗ пилӗк библиотека хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри хулинче уҫӑлчӗ. Вулавӑш вырнаҫнӑ икӗ хутлӑ ҫурт XIX-мӗш ӗмӗрӗн вӗҫӗнчи, XX-мӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнчи культура эткерлӗхӗн объекчӗ. Вӑл Иван Соснин купсан пурлӑхӗ пулнӑ. Ҫакна шута илсе реконструкцие ҫуртӑн архитектура хӑйне евӗрлӗхне тӗпе хурса пурнӑҫланӑ. Пысӑк зала, сӑмахран, хӑнасене кӗтсе илмелли пӳлӗм евӗр йӗркеленӗ. Шӑплӑх лапамӗнче кӗнекесем, хаҫатсем, журналсем вулама пулать. Ҫакна та палӑртмалла, 2020-мӗш ҫулта библиотекӑна 11 000 ытла кӗнеке килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине республика хыснинчен уйӑрнӑ нухратпа туяннӑ. Виртуаллӑ экскурси Сӗнтӗрвӑрри хулин аваллӑхӗпе паллаштарать. Халӗ паллӑ ҫынсемпе тӗл пулусем, литература тата юрӑ-кӗвӗ каҫӗсем, ҫӗнӗ кӗнекесен хаклавӗсене ирттерме те май пур. Канӑҫлӑх пӳлӗмӗнче кулленхи пурнӑҫа манса хальхи самантпа киленме сӗнеҫҫӗ. Кунта килӗшекен кӗнекене итлеме, шашка-шахматла выляма та пулать. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама ятарлӑ лаборатори пулӑшмалла. Ӑна валли вулавӑшра пӗтӗм техника хатӗрне туяннӑ. Малашне ҫӗнетнӗ библиотекӑра ӳнер куравӗсем те иртӗҫ. Историе те пысӑк вырӑн уйӑрнӑ вулавӑшра. Стенасене чӑваш халӑхӗн авалхи рунӑ ҫырулӑхӗпе илемлетнӗ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта хута кайнӑ вулавӑшсенчен виҫҫӗшӗ ялта вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ библиотека уҫӑлнипе Сӗнтӗрвӑррисене Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ Ольга Ярилова саламларӗ. Пурнӑҫ малалла шӑвать пулсан та библиотекӑсем культура вучахӗ пулма пӑрахмаҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Хальхи саманара вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, кӑсӑклӑ ӗҫсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.